Bonjour, je suis Freddy Rovan Minta, chrétien à l'église des disciples. Je viens vous présenter un grand événement annuel qui va se dérouler ce 28 août 2015 à l'Assemblée des bâtisseurs avec Christ en face de la bibliothèque de l'UOB. Cet événement, c'est le feu de camp. Le feu de camp est un intense moment de communion fraternelle, de beaux moments de louange et d'adoration. Ce sont des moments à ne pas rater, ce sont des moments excellents pour l'édification du corps de Christ. J'ai assisté à 2 éditions déjà, j'étais vraiment émerveillée par ce qui s'est fait. Alors je vous pouvez assister à cette 7e édition. Ne vous faites pas raconter cet événement, mais vivez-le vous-même. Que vous soyez jeune, que vous soyez vieux, que vous soyez homme ou femme, chrétien ou même non chrétien, pourquoi pas, venez, ce seront des moments riches en émotions, surtout riches de la présence de Dieu, de communion fraternelle, voilà quoi. En un mot, des moments qui ne se racontent pas. Il faudrait simplement venir et les vivre avec nous.
camp, c'est un événement où les jeunes chrétiens se rassemblent pour donner la gloire à Dieu en le louant, en l'adorant, en partageant sa parole. Et pour clore le tout, il y a un jeu concours en groupe dont je fais partie du groupe des gagnants de l'année dernière. Venez nombreux prendre part à ces moments, venez nombreux car Dieu va se révéler encore à vous pendant ces temps. Soyez bénis au nom de Jésus. Le rendez-vous est donc pris pour le 28 août, d'accord? Je rappelle que c'est en face de la bibliothèque universitaire de l'UOB. D'ici là, portez-vous bien et à bientôt!